Good evening. Welcome to SEC Prasanda Behera. Today I am teaching you a poem Stopping by Woods on a Snowy Evening, written by Robert Frost. I have already explained the first stanza of the poem. In this poem, we learn responsibilities. We have a lot of ambition to do. The poet enjoys the beauty of the woods, but he wants to achieve his ambitions, so he moves on. This poem has 4 stanzas. Each stanza has 4 lines. Each stanza has 4 lines is called quatrains. And this is a very simple short poem. 4 stanza only. Each stanza has 4 lines. I am now telling you this poem. Listen carefully. If you want, you can write in your note copy. Write some notes also. Listen carefully. Whose woods these are, I think I know. His house is in the village though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. My little horse must think it queer to stop without a farmhouse near, between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. He gives his harness bell a shake to ask if there is some mistake. The only there is the other sounds, the sweep of easy wind and downy flake. The woods are lovely, dark and deep, but I have provisions to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. Once again, listen carefully the poem. Whose woods these are, I think I know. His house is in the village though. He will not see me stopping here to watch his woods fill up with snow. My little horse must think it queer to stop without a farmhouse near, between the woods and frozen lake, the darkest evening of the year. He gives his harness bell a shake to ask if there is some mistake. The only other sounds the sweep of easy wind and downy flake. The woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep, and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. There are only 4 stanzas in this poem. The poet uses his American colloquial language, means very simple language. साधारण रे व्यवहार करुवा भाषा को कवि एठारे वर्णना करछंती. There is no difficult words in this poem at all. This is a very simple poem. The poem writes in very simple language. I have already explained the first stanza of the poem. Whose woods these are, I think I know. कवि एठारे कहउचंती काहार जंगल, who is the owner of the woods, I know very well. मु तांकु भलो करी जाने. Whose woods these are, I think I know. मु भावुछु जे मु ए जंगलर मालिकन को जाने. His house is in the village though. तांकर घर कोठी अछि, ए निकटवर्ती ग्राम रे अछि. इन द विलेज दर अर्थ होछि निकटवर्ती ग्राम रे. He will not see me stopping here. That means सही जंगलर मालिक जानी नाहंती जे मु सही जंगल रे अटकी जाइछि. Why the poet stopped there? To enjoy the beauty of the woods, of the frozen woods. The poet stopped there
to watch his woods fill up with snow, and that woods was filled with snow. एवं से जंगलटी बरफरे परिपूर्ण हो जाइछि। सेकंड स्टैंजा, my little horse must think it queer to stop without a farmhouse near between the woods and frozen lake the darkest evening of the year. My little horse, मोर स्नेहर घोड़ा, कवि कहते मोर स्नेहर घोड़ा, माई लिटिल हॉर्स, मोर स्नेहर घोड़ा मस्ट थिंक इट क्वेयर। से तांको घोड़ा कहते से आश्चर्य होथुबो, मस्ट थिंक इट क्वेयर, से आश्चर्य होथुबो किए हॉर्स, टू स्टॉप विदाउट ए फार्म हाउस नियर, से अटक जाइछंती, कवि निजे अटक जाइछंती विदाउट ए फार्म हाउस नियर, पाखरे कौन सी प्रकार फार्म हाउस नहीं, फार्म हाउस पाखरे न थाई मध्य कवि अटक जाइछंती बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, व्हेयर द पोएट स्टॉप्ड बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, कोठारे अटक जाइछंती बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, कोठी वुड्स जंगल अछि एवं बरफावृत ह्रद अछि, से बरफावृत ह्रद एवं जंगल मझिरे कवि अटक जाइछंती। एवं सेई संध्याटा किपरि संध्या, व्हाट अबाउट द इवनिंग, द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, वर्षर सबुठारु अंधकारमय राति, से रातिटा होची वर्षर सबुठारु अंधकारमय राति, द डार्केस्ट, आम जानू डार्केस्ट अंधारमय, द डार्केस्ट इवनिंग ऑफ द ईयर, ईयर बोले हूँ वर्ष, वर्षर अधिक अंधारतम राति, से दिन कवि सही जंगल रे गला रास्तार जिते से फार्म हाउस को जाउथिले सेठी अटकी जाइछंती। नेक्स्ट आजा, he gives his harness bell a shake, he gives his harness bell a shake, घोड़ा बेकरे बंधाई थिबा घंटी, से घंटी बेक हलाई से घंटीर शब्द करुची, घोड़ा तार बेक को हलई शब्द करुची, he gives his harness bell a shake to ask if there is some mistake, घोड़ा भावुची भूल बसतः if there is some mistake, भूल बसतः घोड़ा भावुची कि जे कवि भूल बसतः एठारे अटकी जाइछंती कि, बिकॉज देयर इज नो फार्म हाउस हियर, एठारे कौनसी प्रकार फार्म हाउस नहीं, एवं कवि अटकी जाइछंती, द पोएट स्टॉप्ड बिटवीन द वुड्स एंड फ्रोजन लेक, between the woods and frozen lake, the poet stopped there. So the horse think that is there any mistake for the poet to stop there. The only other sounds the sweep, केवल other sounds, केवल अन्य शब्द होची, other बोला होची अन्य, sound शब्द अन्य sound होची, other sounds sweep, स्वीप अर्थ होची बहिबा, फ्लो, स्वीप, SWEEP, स्वीप मीन्स होची फ्लो, FLOW, बहिबा, पवन बहुची अन्य एक प्रकार रे शब्द होची, अन्य शब्द होची द अदर साउंड्स दैट द स्वीप of easy wind and downy flag, easy wind, easy wind रो अर्थ होची धीर पवन, easy wind, easy wind, धीर पवन, easy wind and downy flag, downy DOWNY, downy flag FLAK, तार अर्थ होची downy flag रहउची जे बरफ खंड, नरम बरफ खंड, डाउनी फ्लैग, नरम बरफ खंड, डाउनी फ्लैग, से
नरम बरफखंड कौन हो निम्नगामी जो डाउनी डाउनी मीन्स हूँ निम्नगामी निम्नगामी जो सेठारे जो द सिचुएशन वाज क्रिटिकल स्टिल फॉर द हॉर्स द सिचुएशन वाज क्रिटिकल बट द पोएट wants to stop there. When the horse gives his harness bell a shake, ଯେତେବେଳେ ଘୋଡ଼ାଟି ବେକ ହଲେଇବା ଫଳରେ ଯେଉଁ ଶବ୍ଦ ହେଉଛି ସେଥିରେ ସେ ସତର୍କ ହୋଇଯାଇଛନ୍ତି କବି ସତର୍କ ହୋଇଯାଇଛନ୍ତି ନା ମୋତେ ଏଠାରୁ ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଆଇ ହ୍ୟାଭ୍ ଏ ଲଟ୍ ଅଫ୍ ଆମ୍ବିସନ୍ ଟୁ ଡୁ ମୋତେ ବହୁତ କାର୍ଯ୍ୟ ଅଛି ମୋତେ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ କବିଙ୍କ ଘୋଡ଼ା अपेक्षा करी करी से विरक्ति हो पड़ी एवं से तार घंटी ठाकू बजाऊँगी हि गिव्स हिज हार्नेस बेल ए शेक इफ आस्क्ड देयर इज सम मिस्टेक एवं घोड़ाटी भावुची जे कवि भूलवशतः बोधहुए से एठारे अटकी जाइछंती तांकु सतर्क करने से चाहूँगी घोड़ाटी सतर्क करते जे से भूलवशतः एठी अटकी जाइछंती कि सो कवि घोड़ार घंट शब्द शुणिले और आहुरी भी शुणिले जे बरफ पड़ुवा निम्नगामी होई बरफ पड़ुवार शब्द से शुणुंट द लास्ट स्टांजा ऑफ द पोएम द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप एंड माइल्स टू गो बिफोर आई स्लीप द वुड्स आर लवली जंगलटा किपरि लवली बहुत सुंदर आमको जंगल बहुत सुंदर लगे क्या भी जंगल देखिले सुंदर न लगे द वुड्स आर लवली डार्क एवं से जंगलटा किपरि देखा सुंदर कि तार भीतर को आम जिते जावा ता अंधारमय हो कौन से प्रकार आलोक न पड़ो से जगार कौन से प्रकार आलोक पड़ो ना द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप एवं से जंगलटा किपरि थी गभीर आवर ह्यूमन लाइफ इन द डीपर सेंस इफ यू थिंक आवर ह्यूमन लाइफ इज ऑल्सो लवली डार्क एंड डीप जीवन जी बहुत सुंदर एवं बहुत अंधार एवं यह गभीर द वुड्स आर लवली डार्क एंड डीप बट आई हैव प्रोमिसेस टू कीप एवं कवि कहते मोर प्रतिज्ञा अच्छी आई हैव प्रोमिसेस टू कीप मोर प्रतिज्ञा अच्छी मते समस्त कार्य माने करने को पड़ो आई हैव टू फुलफिल ऑल माई एम्बिशंस I have to achieve it and miles to go before I sleep and miles to go before I sleep. Here sleep means death. मरिबा पूर्वरु मते समस्त कार्य करने को पड़ो I have to achieve all my ambitions before death. So this poem has 4 stanza. Each stanza has 4 lines, each called quatrains. The rhyme scheme here, I am telling you the rhyme scheme now. The whose words these are, I think I know. No, O means A. The rhyming scheme is the A, B, A. Second stanza also same thing. A, B, A. Third stanza also same one. He gives his harness bell a sack, mistake, sweep, fleck, A, B, A, and the last stanza, the woods are lovely, dark and deep, paw. Here, the woods are lovely, dark and deep, paw, but I have promised to keep paw here, and miles to go before I sleep, also paw, and miles to go before I sleep, paw. Means the rhyme scheme is the A. 4 lines, A, and other 3 stanza are A, B, A. This is the rhyming words of the poem. Thank you.